Рабочая комиссия под руководством Магомеда Даудова провела очередную проверку деятельности районных властей по распределению земельных участков и строительства новых объектов. По словам спикера парламента, за отчетный период количество необоснованно выделенных земель увеличилось. Такая же картина наблюдается и в вопросе возведения коммерческих объектов и жилых домов. Лидирующие позиции по незаконным постройкам занимаются Гудермесский район, Урус-Мартановский, Курчалойский. В целом, Рамзан Ахматович, район главаш, юьртдайца болх бан безаш бу уьш. Муьлхха юьртахь, юьртан Ӏуьллисте а вахана, хӀара сан меттиг ю-кх аьлла дуьйхьна, и стага цу тӀехь букъ бутт, цу тӀехь цӀенош до, и дина валлалц дуьйхьна. И хьакхарна хаа а ца хаьа. Цхьа а хало ма дац иза, Ӏуьллисте а ваьлла дуьйхьна, шен каждый юьртдега, шен-шен районе хьалаьцна йолу участок дуьйхьна, аша бан безаш тӀом бац, я незаконно дий бохуш хӀума дац. Просто акт хӀоттадай, и по этому акту уьш суде беллачхьана дуьйхьна, дӀадолуш хӀума ду иза. И хьакхар иза а ца до. ТӀаккха узаконить де шиъ, вай царна предложение ю, коммерческий объект хьаелла йолу дуьйхьна, хьалаьцна йолу участок дуьйхьна. Эс тӀехь ара а болу дуьйхьна, цу тӀехь хӀинца Сунженский район хьалоцу вай, цо сразу шена и схема дӀа ма еллинехь, полностью шен районехь йолу и 190 мел яра хьайн шу? 186 дуьйхьна иза. Сразу узаконить дина дуьйхьна, вопрос закрыть дира. Биснарш дуьйхьна, цхьана-шина районехь цхьа хьоьжуш бу в целом. Вуьшта хьалха хьуна суьрташ даха охьадехкина ду. ТӀетаьӀа вай еш объекташ юкъа дуьйхьна латташ де. В целом иштта ду хьал, Рамзан Ахматович. Вай йоцуш йолу регионашкахь, Российский Федерацехь знак тоха а ца баьхьа, законца догӀуш доцуш. Вай регионехь за определённое время дуьйхьна тысячами объекташ я баьхна. Незаконно объекташ вай шайн луъучу хьуьнан чохь, поле тӀехь, муьлхха эхь ца хеташ шуна дуьйхьна, тхуна тӀе газ, свет ялае. Вай, сабар де дуьйхьна, хьоь. На каких основаниях дина ду ахь хӀара цӀено дуьйхьна? Муьлхачу проект юкъа догӀуш ду хьан хӀара цӀа? Хьоь хьан бара ваккха цӀено дан? Хьуна хьан делла хӀара латта? Аьлла хьо дӀаволавелча. Особенно уггар дика дуьйхьна, юьхькӀам беш суна иштта тӀехь. Латтанаш дуьйхьна, дола ца деш. Шалинский, Курчалойский, Гудермесский, Урус-Мартановский районаш ю. Латтанаш шайн мел дӀасадоькъуьйтуш. Своеобразными лидерами по нарушениям Земельного кодекса, как стало известно из доклада Даудова, являются Гудермесский, Шалинский, Курчалоевский и Урус-Мартановский районы. Рамзан Кадыров подверг жёсткой критике работу глав муниципалитетов и отметил, что списывание недочётов на предыдущего руководителя района не оправдывает их. Балха веанчу дийнахь отметить йитинера шайн цӀена, до меня йолуш яра, со веанчул тӀаьхьа. Цхьа а кхин яйтина яц, в течение месяца и вопрос решить дийр ду аьлла, дош дала ваьккхина. Суна лаьаш дерш хьан болх хин дуьйхьна. Жимарум дуьйхьна. Окей, там. Со реза вац хьуна. Хьо халонех, шелонех, цхьана а нах къехкаш бу вац дуьйхьна. Шалинский район. По городу Шали, Сунженский району, йина ма-аллара, оха полный шайга суде елла ю уьш. ТӀаккха ярташкахь я кхин цу тӀехь болх беш ду-кх тхо. Яйта хӀунда яйтина, баьцам, суде яллал дуьйхьна, второй, двух, трёх, четырёх, пятёх, аша яйта хӀунда йойтуш дуьйхьна. Шу хӀун а васе ду? Аша латта лардеш ца хилча, аша юрт ларъеш ца хилча, шу вообще эхь хета хетий? Ма яйта стройкаш, ма яйта незаконно, ша ещё коммерческий объект. Шу дуьйхьна, вай дуьйхьна. Экономика хьалайба гӀерташ ду вай. Экономика хьалайба шу хьан районехь? ХӀоккхул объект шу еш дуьйхьна. Вай ахь царна вадийр ма ду, вай вадийр ма ду царна, любое время правительство вадийр дац царна, ОПК дуьйхьна, коммерческий объект шу еш хилча. Урус-Мартан. Валид. Хьо ма ву дуьйхьна, школа дуьйхьна, тӀебоьдуш болу некъа тӀехула дуьйхьна, лета а леташ дуьйхьна, кехаташ язъеш дуьйхьна, массо а ма язъеш дуьйхьна. ХӀокхарна хӀун деш боху ас? Вай, забардай, дӀадолайш дуьйхьна. До меня дуьйхьна хилла, до меня хилла ю хьан шайн тӀом дуьйхьна. До меня ма ю йохийна гӀаланаш шайга хьан? До меня хилла дуьйхьна, ас тайна гӀала юй, вай шайн арадаьхна. ХӀинца масийтта миллиардами со декхар волуш. Это до меня хилла дуьйхьна, йохийна дуьйхьна. И до меня хилла бохуш хьакъ тар вирий? До меня хилла йолу дела, вахийта ма ву хьо борша стаг ву, къонах ву, майра ву, тӀемало ву, ваша ву, тешаме ву, аьлла вахийта вац хьо циге? Нисдан дезар ду, дац, нисдан ду, дац, ахьа дийцина, ас кхечуьнга нисдан ду, дац. Представление яц, Дела шуна, Дела Къуръанара яц. Сайн районехь со валахь, Дела Къуръанара. Ицца охьахиъна, сайн цӀа бехк ца баккхий, дӀавижар ма вацара ас, дац. В регионе создаются все условия для развития бизнеса и привлечения инвестиций. То, что люди хотят вкладывать финансы в малое и среднее предпринимательство, говорит об успехах властей. Однако это не значит, что при создании бизнес-проектов должны нарушаться законы, подчеркивает Кадыров. Только при заинтересованности местных властей можно избежать подобных явлений. Вай накъостий дац, вай вежарий дац, вай дон. Деле пайхамарш ма яйти, незаконно стройкаш. Вайн латтанаш и так дац, вайн латтанаш. Вайн газ ца йигло, хьуьнчу лам чу газ йигло шуна цхьанне. Шайн луъчу ваху цун газ яле, Рамзан, Деле пайхамар дан бо хьийзой цара со дац. Ва хьовза дац. Ас вай проект яьккхина. ДӀа ма дуьйхьу вай участок ло, яла еш чохь массо ма до, цӀийнош до. Вай хӀокхара объект шича мел дика ду. Цара туька йича вайна. Цара догӀу цигахь киоск, заправка йича. Вай царна гӀо дийр ма ду, вай ас гӀо дийр ду-кх царна, аша и тайпа хьалавайша, оццул тхан долчохь еш объект ю аьлча. Ас правительстве аьлча ду-кх царна гӀо дан. Церан аьтто бацахьара газ тӀе тосуьйтур ю, свет тосуьйтур ю, хӀуъу дийр ду цара, белхан меттиг йичхьана цара. Вай, вай, вай лоьхуш ма ду и нах. Къайлаха цхьа бен вай догӀура, цхьа а кехат доцуш. Муха хуьлу? Иштта ца хуьлу догӀу. Хила йиш яц. Ну а то, что у глав муниципалитетов нет должного внимания в вопросе распределения земельных участков, в своей речи упомянул и председатель правительства Чечни. Действительно, болх беш дукха хан ю. Кхин цхьа самое элементарное ду, главаша совещание кечам ца бар ду иза. ДӀабохуш ду, мы будем помогать. И помощь ю главас поручение уж делайте боху, ца дар ду, кхин ма дац, шун препонаш еш дац. ХӀора юьртахь, хӀора урам тӀехь на одну улицу либо на квартал общественный таг ответственный хила веза. Цунна хаа деза кертахь хӀун ду, шен квартал тӀехь хӀун ду. Цо шуьга тӀаккха дуьйцур ду, эццехь здани еш ю, эццехь хӀара деш ду, просто банально нахаца болх ца бар ду. ХӀора баттахь, яртахь, юьртахь на улице ответственно должен баттахь цкъа субботнике еза цхьана урам тӀехь. ШолгӀачу кӀиран чохь вукху урам тӀехь, вукху урам тӀехь. И так, чтобы за месяц каждая улица охватывала. ТӀаккха нехан сознаниехь хир дара, что вайга болх бойту, и кхосса ца еза, дӀакхосса ца еза, следующий год, год экологии. Вайн результат тӀе езаш ду. И система хӀотто еза, просто банально болх бан беза. Устранением всех выявленных замечаний главы районов должны заняться незамедлительно, подчеркивает Кадыров. Контролировать работу поручено Магомеду Даудову. Мухьаммад, хӀора дийнахь цхьа болх муха бохьур ву? Первый день, бакъала бахьана, ас Дела дӀа боху, нагахь санна первый день малейший замечание глава района. Хьо замечание ала цӀа воцур ву кхидӀа. Тахана дуьйна дӀа араваьлча, дуьйна глава района тӀехь заниматься еш вац. Сразу, так, кхана хӀокху хенахь, хьан глава района должным уровнем не занимается. Всё. Завершая встречу, глава Чечни поздравил с днём рождения главу Грозненского муниципального района Бекхана Хасиева. Рамзан Кадыров после сказанных тёплых слов в адрес именинника также пожелал ему и всем главам успехов в решении насущных проблем муниципалитетов. Ясмина Гацаева, Дени Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.